ʻO kēia kekahi o nā meakanu liʻiliʻi. He chili pepper, he nioi kēia, he ʻōhiʻa lomi kēia. ʻAʻole hauʻoli loa kēia ʻōhiʻa lomi, akā ke mālama nei au iā ia. He wahi okra kēia, ʻaʻole pono ka ulu ʻana o ka okra i loko o kēia poho meakanu liʻiliʻi. A naʻu ka hewa, ua pono wau e kanu. Yeah? He cilantro, ʻono loa ka cilantro, a he mau uh, nioi hou aku. Okay? Uh, kanu wau like ʻewalu mau nioi, no ka mea e, e make ana kekahi e, e like me kēia, ua, ua make ʻo ia i nehinei. So, you know, Make kekahi, ola kekahi, kanu nui, ʻaʻole pilikia ka make ʻana o kekahi. Ok? Kēia mau mea ʻaʻole e ulu nei me ka maikaʻi, so e, ʻaʻole wau e kanu ana, you know, pēlā nō. Kanu nui. Ok, mahalo.